ke kuyo ke ngoku khumbula 1983 kuchata 82 okuchata umzana eBenezer echatela intombi yaseDurban ngapha line Matimotolo ndani ngumkhaphi apho ngonxa sibuya ke ngoku ndikhwinto ethetha nami ngaphakathi ethi lento mandikhethe kwinto ezi4 eliphu uhlobo lokholo endifunayo kwinto ezi4 le into yathetha nami ke leyo I think ngizaphela umbuzo wakho ngoku ithi ke nazi indlela ezi4 zokholo although indlela zokholo zimbini na kwathi ube wa4 kum kodwa indlela yokuqala yokholwa amakholwa kwathiwa ke khona eBhayibhelini phakathi abantu okuthiwa amadindala amadindala ngabantu abangakwazi ukuthandaza isiXhoseni ngamaqaba ngokuthi makuthandaza ukutya hoya ndiyazi into uthandaza kodwa bethula ngabo kodwa amadindala ke eBhayibhelini kodwa ke amadindala ke ngala athengwa nguJezebel ba atyhola uNabothi wona noma liyaxoka idindala noma libulela umuntu liyesogwe nje straight akho nto ixoxa because alinasazela ngokhona kodwa ke esibini into ngamagqobhoka amagqobhoka ke ngabantu abafundileyo bayathandaza nxa bezawudla kuyathandaza nxa bezibhatha bahamba icawe banentetha abayithethayo ethi le ntetha what's isiba ndihamba icawe because abantu abahamba icawe bayatshaya banamantombazana rather mna ndenza izono ndingayayi ecaweni ibuzwa kumlondo leyo ayishunyayelwe lithethwa phaa kumthe apha phakathi kum eyesithathu kwathiwa ngabantu abahamba icawe abantu abahamba icawe bakhona abashayayo nabaselayo khona umntana wetata umvangela nobizwa ngophicawe wapha kuthi wayezitshayela nje inqawe yakhe kodwa umvale ishumela kamande fakhola benawo namantombazana benzayo ngezinto ezo kodwa le aba besithathu abesiqala ngamadindala abesibini ngabantu abangahamba icawe kodwa bekholwa ngamagqobhoka abesithathu abantu abahamba icawe abantu abahamba icawe kodwa bengasiyekanga izinto babloka le abesibini bathi wasisi bandibheka ecaweni nabona besenza into ebheka ecaweni rather ndidla izono mina ngabheka ecaweni kodwa ke abesine ngabantu abantu banevangeli ekwakoti iBhayibheli lapho ke phaa kwisikumkani izikumkani zesibini zoqala apho uAmnoni wangena uThamara endlini uAmnoni wavela wasigulisa xa ebuza uTatomncinci wakhe umntoni nasika wathi hayi mntakwethu wathi hayi ndikhana ukudade wethu uThamara wenza icebo weza uThamara kwathi wenza amaqebengwana wanxedla wamuhlwe ukuthi uThamara phulaphula mntakwethu ayenziwa lento kwaSirayeli kodwa unazi uAmnoni wamoyisa wambamba wamdlwengula waphuma sengentomazana ngoku selelwe indoda uThamara kodwa ke livangeli sine amakholwa athi uYesu uyasindisa uYesu uyanceda kodwa xa efika endaweni ezithile athi bendingenakunceda noThamara zange wathi bendingenakunceda wadlwengula Amnoni kodwa elesihlanu nantsika inkolo kodwa mandikhethe kwezi nkolo ziyi5 ehlanu inkolo uJosefa ufika kwaPotifaro inkosi kaPotifaro ithi kuJosefa mayilale naye athi uJosefa phulaphula ngosazi ngekhe ndone kuThixo ngekhe ndone nakubantu ngekhe ndone kubantu ngekhe ndone kuThixo thana inkosi yathi nxa imidlungu yambamba njengoba uAmnoni wabamba uThamara njena wamehlula balala but le inkosikazi kaFaro kaPotifaro yambamba uJosefa Josefa waxola ushiya la bhatya abaleke naye noba uJosefa wakhala inkosikazi ithi undidlwengula uJosefa abanjwa uPhitholo uTolongolo uPhosolo kodwa wabaleka wayenza ingozi wabaleka nesiqu sakhe kaba uThixo wathi ubungefika eTolongweni uJosefa njena wangena noThixo wakhe khange ohluleke pha ngaphandle zizinto ke ezo mna uqala ukuthetha kwentetha ke ngoku enika mni stand sokuma ndikhethe iphi inkolo ndathi xa ndiphela hayibo kaloku sendikholwa ngoku awukheni uba ndikhethe into ngifuna ubheka ezulwini imini yamfuna ndibheka ezulwini sendikholwa ngoku ngondikhetha le kaJosefa rather ndibaleke nam uxolo tata bendicela imnandi le kaJosefa tata ngicela sibuyele phaa kuThamara ucinga uba uThamara ebenalo i-chance yoba makaphuncuke
njengoJoseph okanye kuba ke ebengumntu obhinqileyo? Ebenayo i-chance sakangakhala. Kanti umntu obhinqileyo, imandla yomntu obhinqileyo kusekukhaleni. Khwaza abantu ngamandla omntu obhinqileyo, akanamandla physical, but unamandla emlonyeni. Wayenokukhala athini, adlokova athini, adlaka awe phantsi, azirole phantsi ekhala. Uthi zange amgrogrise mhlawumbi? Sentsho noba wamgrogrisa, but asiziva eBhayibhileni zinintoni means awazenzayo. Siyabulela tata. Uthi wakhetha le yenkolo kaJoseph. Ndakhetha kaJoseph. Beside noba zithini, uthi awuboni imeko yoba ungamona uThixo noba phantsi kweziphinqa uxinezelo okanye inxwaleko, uzawunyaniseka kuThixo phakathi kwabantu nakuThixo. So wayibamba loo nkolo tata? Ndayibamba loo nkolo. Phulaphula ke le mbuzo ubuzayo, umkaPotifaro wamtyhola uJoseph, ngoba loku uyawutyhola ungenzanga nto, but akusolange nje wena uwine uThixo. Ebantwini abakwazi ubawina abantu because ngento bayiva ngomnye umntu. Uba ungakwazi uwine abantu, but uthi angeke ndone ebantwini, ngeke ndone uThixo.